takut merupakan salah satu insting dasar manusia. Biasanya rasa takut tersebut muncul disertai dengan rasa merinding. Tentu saja penyebabnya bermacam-macam, seperti takut saat menghadapi situasi penuh ancaman, atau bahkan takut pada suara-suara asing dan tidak kita kenali. Berikut ini adalah beberapa rekaman langka yang akan membuat Anda merinding. Meski hanya berupa rekaman audio, namun karena nilai sejarah dan suaranya yang tak begitu jelas, membuat siapapun yang mendengar menjadi bergidik. Pemirsa, inilah 7 rekaman suara yang membuat merinding versi On The Spot. Yang pertama adalah rekaman peluit kematian suku Aztec. Suku Aztec adalah suku kuno yang dikenal memiliki banyak penemuan canggih pada zaman dahulu. Karena kebudayaan yang luar biasa, peninggalan bersejarah dari suku Aztec selalu menjadi incaran para arkeolog. Salah satu arkeolog yang mendalami kehidupan suku Aztec adalah Roberto Velasquez. Roberto menemukan banyak sekali peluit-peluit berbentuk aneh dan mengerikan di situs purbakala peninggalan suku Aztec. Roberto mengatakan bahwa peluit itu digunakan untuk mengabarkan berita kematian, eksekusi mati, atau pengorbanan manusia untuk dewa-dewa. Peluit yang berusia beberapa abad ini disebut Roberto sebagai whistlers of death atau peluit kematian. Berikutnya adalah suara arwah prajurit perang. Ketika Amerika sedang berperang melawan Vietnam, prajurit Amerika melakukan banyak sekali trik dan cara agar menang. Salah satunya, mereka memanfaatkan kepercayaan orang-orang Vietnam terhadap arwah dan setan. Prajurit Amerika pun membuat sebuah rekaman seram yang mereka sebut dengan teknik sound warfare. Dengan memperdengarkan suara-suara seram ini, tentara Vietnam akan lari ketakutan tanpa harus diusir dengan pistol atau senjata lainnya. Sebab orang Vietnam sangat percaya bahwa mayat-mayat tentara yang tidak dikuburkan dengan baik akan menjelma menjadi arwah-arwah yang berteriak-teriak. Membuat merinding berikutnya adalah rekaman pertama suara manusia yang dibuat pada tahun 1860 silam. Dalam rekaman langka tersebut terdengar seseorang sedang menyanyikan potongan lagu Prancis berjudul Au clair de la lune. Rekaman suara ini dibuat dengan mesin bernama phonograph yang menangkap gelombang suara dengan gerakan yang ada di ujung jarum. Alat tersebut diciptakan oleh pria berkebangsaan Prancis, Edouard Diouzhot de Martaville. Kualitas suara dalam rekaman pertama ini memang sangat buruk, sehingga terdengar seperti suara makhluk asing atau alien. Setelah dipoles menggunakan teknologi modern pada tahun 2008, barulah diketahui bahwa rekaman suara itu adalah potongan lagu yang dinyanyikan seseorang. Jika informasi ini tidak ditambahkan, maka siapapun yang mendengarkan akan mengira rekaman ini adalah semacam suara makhluk halus. Siapa yang tidak ngeri dengan bom nuklir? Bom ini merupakan senjata paling berbahaya dalam sejarah kehidupan manusia. Dalam sekali ledakan, bom nuklir bisa menewaskan jutaan orang dan bahkan meluluh lantakan sebuah negara. Salah satu buktinya adalah peristiwa pengeboman di Hiroshima dan Nagasaki yang menyisakan luka hingga sekarang. Sebuah rekaman berhasil dibuat saat Amerika meledakkan bom uji coba di Bikini Atoll.
Laut Pasifik Selatan. Dari rekaman ini, terbayang bagaimana kedahsyatan bom nuklir dan juga rasa takut yang ditimbulkannya. Selanjutnya adalah rekaman getaran tsunami. Tsunami muncul karena terjadi gempa sebelumnya. Ketika sebuah bagian bumi mengalami gempa ataupun tsunami, maka yang terjadi adalah seluruh lempeng di bumi tengah bergerak dan bergeser. Saat itu, seluruh dunia sebenarnya bergetar dalam getaran yang berbeda-beda. Sejumlah ilmuwan pun melakukan penelitian mendalam terkait suara pergerakan lempeng bumi ini. Maka pasca tsunami Jepang 2011, para ilmuwan tersebut merekam getaran bumi yang mereka tangkap. Mereka menemukan bahwa getaran bumi terdengar seperti suara-suara hewan mengeram atau suara deru mesin yang sangat kencang. Suara ini akan membuat kita merinding dan sadar betapa dahsyatnya kekuatan alam. Lagi-lagi suara misterius yang diduga alien kembali muncul. Kali ini NASA berhasil merekam suara misterius tersebut. Suara ini diambil dari rekaman atmosfer bumi yang berasal dari tepi ruang angkasa, tepatnya di ketinggian 22 mil di atas bumi. Dalam rekaman tersebut terdengar suara seperti seseorang tengah bersiul dan mendesis. Suara ini berhasil direkam oleh seorang mahasiswa pasca sarjana yang merupakan bagian tim khusus NASA. Suara ini memiliki frekuensi yang sangat lemah sehingga tak bisa didengar oleh telinga manusia. Namun dengan mempercepat rekaman, maka terdengar suara yang cukup membuat kita merinding. Rekaman tersebut berhasil didapatkan dari balon helium yang diterbangkan di kawasan Arizona, New Mexico pada bulan Agustus tahun lalu. Dan salah satu hasil rekaman tersebut diteliti lebih lanjut dengan dikirim NASA ke High Altitude Student Platform. Diharapkan dengan temuan suara misterius itu, para ilmuwan bisa lebih berminat untuk meneliti suara infrasonik dari atmosfer yang sejak 50 tahun lalu tidak dilakukan. Tahun 1950 hingga awal 1960-an, Amerika Serikat dan Uni Soviet saling berlomba untuk meluncurkan misi keluar angkasa. Pada tahun 1960-an, dua kakak beradik asal Italia, yaitu Achille dan Giovanni Cordia, mengaku mendengar dan merekam suara-suara misi astronot Rusia yang gagal melalui transmisi radio mereka. Mereka merekam detak jantung anjing Laika yang diluncurkan saat perjalanan Sputnik 2. Namun yang paling menghebohkan adalah saat mereka mengklaim telah merekam sesuatu yang mengerikan, yaitu suara wanita yang diduga adalah astronot dan terlibat dalam riset kemampuan manusia untuk hidup di luar angkasa. Rekaman tersebut berisi rekaman misi Yuri Gagarin, berupa pesan darurat dua astronot yang meminta bantuan karena kapsulnya menjauhi orbit bumi. Bahkan mereka yakin telah merekam suara wanita terbakar saat memasuki atmosfer. Namun dari konspirasi soal kebenaran The Lost Cosmonaut ini,